So, amo ito yana it sitwasyon didi ha Metro Manila, partikular mismo, mga kasangkayan, ano, didi ha Quiapo Church. So, tikang pala ako ha Quiapo, didi ha Jesus Nazareno, kun diin nagsimba kita, and then kay kanina, sobra kita hin kakapoy han biyahe. Tikang kita ha Los Baños, Laguna, bumiyahe kita ngadto ha Calamba, Laguna, didto han bahay ni Rizal, kumbaga tawagon. And then, after 2 hours, umulpot kita nga Metro Manila. By tomorrow, Monday, makadto kita ha Quezon City Hall, no? May-ada liwat naton baga importante nga baga panuy-anan ngadto. And then, after ha Quezon City Hall, madiretso liwat ako ha Cubao, for which adto ako yana naka-check-in. Pero yana gumawas ak anay para pumasyada ngadi ha Quiapo kay kun nakadi ako ha Metro Manila, mga kasangkayan, permanente ako nabisita didi ha Quiapo Church. Amo ini it akon pinakabisyo, kun baga tawagon, siring pa man. Diri pwede nga diri ako mapakadi ha Quiapo Church kay amo ini it akon dako nga pagtuo hiton Jesus Nazareno. Kay siring ko pa ha iyo, adton mga naglabay nga adlaw, almost 1 month ako, waray ako pakatrabaho didi ha Metro Manila. Pero, mga kasangkayan, tungod han after la nakon pagsimba, same day, gintawagan dayon ako han akon agaron, no? Kay para liwat, mga kasangkayan, nga makatrabaho ako. So, siring ko pa, dako it akon pagtuo hini nga Jesus Nazareno. So, mga kasangkayan, ano, naobserbaran naton, medyo, although baga normal gad la iton baga dalagan iton trapiko, pero diri gud, siyempre, hin kama-traffic, ano? Iton tipakadto ini, ani kita yana, kasangkayan, ha, iton kuan, ha, ha Quiapo. Ito nga mga bus, tipakadto ito ha may-ada Cubao. Biyahe ito ngadto Cubao. Siyempre, maagi hiton Recto, may España, tikadto ito, kasangkayan, ha may Cubao, Quezon City. While ini mga bus liwat, in tikang liwat ini gihapon ha Cubao, and then tikadi liwat ha may Recto, may Intramuros. Most probably, amo it agian ngadto ha Intramuros. Shout out anay ngadi kan Sir Rudy Anota, no? Iton Mapicon, Tacloban. Kumusta ngada kan Sir Rudy Anota, ngada kan Ma'am Ana Anota, iton Mapicon Tacloban branch. So, amo ito, mga kasangkayan, ha. O, Sir Rudy, bangin may-ada nimo gusto ipapalit ha akon, ada kay andam la ini, ha? Balita, mga kasangkayan, ha, nakikita naton, amo ini iton kahimtang iton sitwasyon, hulagway didi, kasangkayan, ha Metro Manila, partikular mismo didi ha Quiapo Church. So, basta Domingo, damo man gud iton manirimba. Oo. Good morning. Ay, good morning. I'm sorry. Good evening ngadi kan Christian Cornelius, kan Joey Rastaway. Good evening to each and everyone. So, ada ito dida, kasangkayan, ano, kung makanumduman, di ada dida nagsu-shooting iton ira, hin-o pa ini? Ira Coco Martin, ada dida nagsu-shooting. So, ihalangan pa man ni Coco Martin an ginkanhi, an akon pagkanhi, an pagsimba la. Oo. So, shout out to pa ngatanan nga mga nagkikita aton Facebook Live. Thank you so much. So, mabalik na kami ngadto ha Cubao, Quezon City, kun diin ako, didto ako naka-check-in hiton hotel. Okay, good evening to each and everyone. Bye-bye for now.